Nyadi ku manduk manuk tu nadai ngena minyak. Iya ti gemuk ah. Ti gemuk ah. Lima minyak ah. Maka ka sup terjun. Okey. Kita masuk kelia enggau bawang putih ke udah tutuk kita dah pama anak mayau ku tengah tu kaki ku. Mayau hayat mayau ku bitu. Okey. Ah, tulung ku ngihau ah. Mata meda aja kita. Aku nemu diri empu Menang tetik di kenggai Nuan ambil suba ke dipadu enggau indu Nama tu deh bukai. Selamat datai ba kapal tungkang ya. Puas indai nuan sulu bejaku nganu aku lebuh bejaku indai nuan nyindir aku enti berapi lemai hai bos. Ok nyadi kitai deka minta ampun ke manuk au ka sengaja ngereja tadi enda minta ampun dulu. Kitai deka kaban kitai tu ok. Ok bos. Aku tu pasal pasal ngereja ku tu nan nan tu nan tu nya naru ai kasih ama ne deka peda udah pemakai kati ke deh. Bah nibah meda kita au nibah meda abai ke payuk jaman bezaman. Ok geng proses uhh muai bulu iya. Ni bahasa apai akih tu. Neh. Ujan kami sibu. Tu cara paling senang. Nunu bulu manuk. Enti suba kita mesti ngiga api, ngiga kayu, ngiga anu nunu. Ya tu. Kita tu beli aja tu. Kis meli neh. Ha? Kis kita meli. Lawan ku tu. Lawan ku neh. Lawan ku. Hujan dia di suba antai hujan udah bini deh gila pi. Kayu basah. Enda beguna kayu oh dia tu nah. Dan ne cincai dan ne cincai dia mela menua. Mu deh. Bedau bulu apa semua. Uas inai nuan sulu Bejaku nganu aku Lebuh bejaku Inai nuan nyindir aku Enti nyabut bulu manuk Nanya agi Sigi ukai orang belagu Inai nuan padu nyangkai Laban tua baru jadi Empai setahun hidup melaki bini Aku minta kasih Minta penyiru amai Entika agi begulai Kai aku pima ke rumah bukai. Ye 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 tepik jari. Ok geng aku akan nyedia ke bahan kitai kita ngena lia kita kupas lia. Ok geng diatu kitai nutuk lia enggau bawang putih. Nyadi aku minta ampun ti tu begoyang-goyang sigi baka iya. Hehehe. Neh tutuk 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 neh nadai lama nadai lama ngereja ti tu nadai lama jam mata tembau siap nih. Nya ai deh. Ok geng manuk kitai dah tembu ditutuk nya kitai ka mandu atu isi iya. Tu kaban dalam ha. Tu penyamai kaban dalam tu behebut laban tu lagi. Anak mak mak kita terus manduk ya. Jaha kempu. Jaha kempu. Hmm, din din din. Jadi ku manduk manuk tu nadai ngena minyak. Iya ti gemuk ah. Ti gemuk ah. Lima minyak ah. Maka kasut terjun. Kami pun kita dulu. Nama kerja apa tuai tu nya. Nyadi ke empu dia. No, nakal meh jahi tu. Okey. Kita masuk kelia enggau bawang putih ke udah tutuk kita dah pama anak mayau ku tengah tu kaki ku. Mayau hayat mayau ku bitu. Okey. Ah, tulung ku ngihau ah. Mata meda aja kita. Kitai nama tu nyampur-nyampur. Enti dah malik warna lagi baru kita nepuk ai. Tu ni bebeh minyak. Laban manuk tu gemuk ai. 25 siku tadi. Siko kah sekilo kah siko asai ku. Mak iya ke tuai tu mela manuk. Nya. Cincai mah deh mela utai peda kaki tau peda bulu. Nasib nama orang tua makai tu aja. Amat tak deh tu. Bulu kena beli nya tadi lah. Nadai mega makai bulu. Bulu nya deh beli mesti. Bisi ketawa udah cincai-cincai. Nasib ku meda. Okay, kita awak kaja ti dihe mansut ke jus ya gitu. Jadi kita nepuk ai. Jadi kaban dalam dudi kita nama kau anak gua diatu ngah ngelulu. Okay geng. Kita dah beketu, dah pansut wangi, dah pansut jus empu. Kita nepuk ai. Ai tu mayuh au kena kita ngerebus terus. Kalau manuk tu manuk manuk tuai deh. Liat. Ye. Awak ti diri ya tu lagi. Langkang eh mansau lah. Kenyok ni ah. Nah. Jadi kita masuk ke perut perut ya. Nah, ke ban dalam ah. Ban dalam. Okay, thank you bos sudah nolong ni hau. Eh? Nulung ni hau kan nulung ni hau nyuri. Nah, makin lama tanya makin nyamai itu tu. Oh. Tu je. Nanti bisa mihun. Itu dia. Nanti kita ka oh, nanti kita ka makai oh, nanti kita ka nak makai gulai dengan mihun, mihun ke kuih. Namanya tu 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 kuih tu. Nyamai empa enggau mihun. Okay geng, kita dah pindah pehiwa. Tadi ngena kali tu ngena pehiwa. Ah, tu ya dah. Nama tu mesti sejam tu dah tadi. Tapi kita agi ka lama agi, awak lemi agi. Okay, tu masa kita masuk ke penyedap ya, bisi garam, bisi micin, enggau penyedap rasa. Nya aja kena. Tu lagi ka tambah ku ai baru. Tambah ai baru. Agi ai tu. Laban aku ka ngulih ke sup tu. Tambah ai baru lagi au. Okey kita tambah ai baru. Hmm. Awak ti diri ya. Bukan spek kita dah datai. Kita suruh spek tu. Lek ulo ni. Gua dah bayar dah mempak dek. Aku nemu dirimu. Okey geng, tukang spek kita nya. Masin kah, tabal kah? Selesai bos. Amat cincai lawak panua deh. Amat cincai lawak panua. Ada saya ulu ilai. Ke bula-bula cincai lawak panua deh. Jaga kesehatan. Deh mata. Patut. Nak patut. Tadi hutan angat. Hutan apa nya nak berat-beratnya. Berat nya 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 nya. Ceh? Bukan. Yuk, aku main main betul. Okey geng, manuk kita udah mansau rak deh pengemuknya. Kita baik minyak ni yang gemuk ge. Bos madah, okey, cukup masin. Cukup bos? Cukup bos? Cukup. Ah, okey, nangkatnya dulu udah kita untuk sari tu. Tunggu. Bye bye. Udah bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bertemu baru kita dapat ni video ni ingat like, komen, subscribe channel aku channel Jilana Buai. Kita tak baru ketemu channel tu. Hai semua, aku Jilana Buai, aku di sini Sarawak. Eh siapa? Cuni-cuni. Sebut nama. Bye bye. Semua baru kita balik video.